Раҫҫейре профсоюз организацине йӗркеленӗренпе 110, Чӑваш Республикинче 95 ҫул ҫитрӗ. Савӑнӑҫлӑ мероприятие республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев, Раҫҫейри никама пӑхӑнман профсоюзсен федерацийӗн секретарӗ Владислав Трудников тата ытти сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикинчи профсоюзсен канашне 17 тытӑм профсоюзӗ кӗрет. Вӗсем 120 ытла пин ҫынна пӗр чӑмӑра пухаҫҫӗ. Асӑннӑ организацисен тӗллевӗ – ӗҫлекен ҫынсен прависене хӳтӗлесси. Ҫавна май республикӑра патшалӑх ӗҫпе тивӗҫтерекен тата ӗҫлекенсем хушшинче виҫӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Патшалӑхпа профсоюз организацийӗсен тухӑҫлӑ ӗҫӗ-хӗлне Раҫҫей шайӗнче те палӑртнӑ. Раҫҫейри пӑхӑнман профсоюзсен федерацийӗн секретарӗ Владислав Трубников Михаил Игнатьева туслӑх палли парса чысларӗ. Эпир июнь уйӑхӗнче профсоюзсемпе пӗрле пӗр сӗтел хушши ларса калаҫрӑмӑр. Минимальный ӗҫ укҫине, чи-чи сахал тӳлемелли укҫа-тенкӗне эпир хӑпартрӑмӑр коммерческий организацисене пин тенкӗ ытларах. Ӗҫ хӑрушсӑрлӑхне пӑхатпӑр пулсассӑн эпир вӑл ыйтусене яланах шута хурса ӗҫлесе пынӑ. Ҫавнашкалах Ӗҫ ӗҫре ӗҫленӗшӗн укҫа-тенкӗ мӗнле тӳлессине пӑхса пынӑ. Кайран спецпитани тетпӗр, спецодежа тата ытти ӗҫсене яланах эпир работодательсем урлӑ тума тӑрӑшнӑ. Ҫавӑн пекех кӑҫалтанпа пирӗн республикӑра ӗҫ ветеранӗ ята арҫынсене ӗҫ стажӗ 42 ҫул пулсан, хӗрарӑмсене 37 ҫултан пама тытӑннӑ. Малтанхипе танлаштарсан ӑна икӗ ҫул ҫурӑлӑх чакарнӑ. Республикӑра пурӑнакан 10 000 ҫын уйӑхсерен пенси ҫумне пин ытла тенкӗ илме тытӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.